Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Абон дунейы нысангонд цӕуы медицинон хойы бон. Я хочу поздравить с Днем медсестры всех моих коллег, наших помощников, наших помощниц, медицинских сестер Южной Осетии. Всем пожелать здоровья, всем пожелать счастья, безоблачного неба, семейного благополучия. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Транскамы Хуссар хайыл. Куыстытӕ фӕуыдзысты мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Историйӕн протилон, хъуамӕ тагъдасӕн фемӕ гыццыл туфирсӕн дӕр фенчондӕр сӕнымӕ. Нали ӕвзӕр уӕлӕг алирӕ рахизӕн, уым вӕчча Москва срӕвдыста. Аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ систы ӕвзонг нывгӕнджыты дунеон конкурсы призертӕ. Нӕ республикӕ дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ республикӕйы хӕцгӕ низты фӕстӕ иууыл парахатдӕр сты рагъыстӕджы низтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Ӕнӕниздзинады министрад республикӕмӕ дохтыртӕ ӕрхуыдта горӕт Курганы уӕвӕг Елизаровы центрӕй. Дохтырты къорд равзардзӕн иууыл тынгдӕр ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, ахӕм рынчынты. Уыдон нӕ республикӕйы уыдзысты дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ басгардзысты ацы низты хаттӕй рынчынты иууылдӕр. Приезжает в понедельник два специалиста из крупнейшей травматологической клиники России. Это Республиканский научный центр восстановительная травматология и ортопедия имени академика Елизарова. Я призываю всех, у кого есть данная патология, прийти, но прийти, конечно, надо подготовленными, то есть со всем набором вот тех документов медицинских, это снимки, выписки, анализы, чтобы доктора уже могли вести предметный разговор с нашими больными. Скорее всего, часть больных они отберут для проведения лечения уже в самом Кургане. Во вторник и в среду с 10 часов в здании Республиканской больницы в консультативной поликлинике на первом этаже. Все те вопросы, которые будут возникать у наших граждан, на них ответит вам заведующий травматологическим отделением Николай Дианозович Хубаев. Значит, завтра он в 2 часа будет всех ждать в травматологическом кабинете на первом этаже. Президент Тыбылты Леонид йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта легендарон спортсменкӕ Алина Кабаевӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы тынг ӕхсызгонимӕ мысынц спортивон галуан Олимп-ы байгом кӕныны церемони. Алина Кабаевӕн президент загъта ӕнӕниздзинад, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ног ӕнтыстытӕн. Медицинон хойы цӕсгомджын ӕмӕ профессионалон куыст ӕндавы рынчынӕн схос кӕныны процессыл. Ӕнӕ медицинон хотӕй дохтыртӕн бирӕ зындӕр уыдаид кусын. Ацы ахсджиаг професси кусӕджы бон нысан кӕнынц дунейы. Темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. Медицинон хотӕ сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы иууыл фылдӕр кусджытӕ. Нырыккон реалитӕ медицинон хотӕй домынц, цӕмӕй ӕппынӕдзухӕй кусой сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Рынчындоны консультативон поликлиникӕйы хистӕр медицинон хо Хъӕцмӕзты Жаннайы кусгӕ бон райдайы райсом фараст сахатыл ӕмӕ фӕвӕййы фӕстаг рынчын куы арвиты, уӕд. Ныр 40 азы дӕргъы кусы ам. Куыдфӕнды дзы нымма уа, уӕддӕр медицинон хо хъуамӕ куса ӕппӕт тыхтӕй. Стӕй рынчыны хъуамӕ бауадза ныфс, йе нӕниздзинад кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй. Ашы куысты хъуамӕ нормально жуа рынчынтимӕ. Ӕрмӕст иу ныхас дӕр куы зӕгъай рынчынӕн, уӕддӕр ын уже баххуыс кӕнджынӕ. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ кусай шагӕй. Шагӕй хъуамӕ кусай. Уже 40 лет кусын медсестрайӕ. Мӕ мын иу замечание дӕр ма никуы уыдис мӕнӕн. Уымӕн мӕ сӕ мӕ куысты уарзын, шагӕй йӕ уарзын. Раздӕр тынг зын уавӕрты куыстам мах, тынг зын уавӕрты. Мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы лампӕйы рухсмӕ-иу арӕзтам операцитӕ дӕр мӕ нӕ ми инструменттӕ иттӕ далӕ-иу сӕ кӕм сӕрынчыл дӕм, уырдӕм-иу сӕ хастам ӕмӕ-иу сӕ уым фыхтам. Фӕлӕ не тынг дзӕбӕх условиятӕ ис. Медицинон хо алы хатт дӕр уыд дохтыры ӕххуысгӕнӕг. Уымӕн йӕ куыст къаддӕр нӕу дохтыры архайдӕй. Рынчыны низ фӕсурыны фӕстиуджытӕ канд дохтыры зонындзинӕдтыл баст не сты, фӕлӕ ма медицинон хойы профессионалон архайдтытӕй. Нана Мзариулишвилийы фӕндыд хирург суӕвын, фӕлӕ йӕ къухы куы нӕ бафтыд, уӕд сфӕнд кодта медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын ӕмӕ райста медицинон хойы дӕсныйад. 2002-ӕм азӕй Нана у централон рынчындоны операцион блокы хистӕр медицинон хо. 23 азы дӕргъы нӕ медицинон хотӕ, дохтырты ӕмрӕнхъ, куыстой зын уавӕрты, уӕлдайдӕр та 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. 7-го мы остались здесь, это уже с ночи мы уже спустились в подвал, и только оттуда поднялись 12 числа. Ну, какие у нас дни были, через что мы прошли, это уже все знают. Это не новость, не ново. Так что через мучения мы прошли, но все равно мы оказывали первую помощь. В первую очередь я желаю здоровья. Это обязательно. Мирного неба. Без этого нельзя, потому что мы через такое прошли, что мирное небо это для нас обязательно. И чтобы были успехи во всех начинаниях. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй йӕ коллегӕтӕн раарфӕ кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Григорий Кулиджанов. Значит, пользуясь случаем, во-первых, я хочу поздравить с Днем медсестры всех моих коллег, наших помощников, наших помощниц, медицинских сестер Южной Осетии. Всем пожелать здоровья, всем пожелать счастья, безоблачного неба, семейного благополучия, исполнения всех желаний. Работа медсестер, она очень тяжелая. И ни один врач, будь он даже семи пядей во лбу, без помощи наших сестричек, без помощи наших медсестер ничего не добьется, и все его потуги будут бессмысленными. Поэтому я всех поздравляю, всем желаю еще раз здоровья, всех обнимаю и всем желаю дальнейших успехов. Медицинон хотӕ ӕппӕтдунеон бон официалон ӕгъдауӕй нысан кӕнын райдыдтой 1974 азӕй Ӕппӕтдунеон Сырх Дзуары рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ. Алы аз дӕр ӕй банысан кӕнынц 12 майы Ӕппӕтадӕмон медицинон хоты советы эгидӕйы бын. Флоренс Найтингейлы райгуырӕн боны, кӕцы уыд медицинон хоты службӕйы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Транскамы фӕндаджы хуссар фарсы куыст цӕуы йӕ цалцӕг кӕныныл. Фӕндаг фӕстаг хатт капиталон ӕгъдауӕй цалцӕггонд ӕрцыд 2009 азы, фӕлӕ куыстытӕ гъӕдджынӕй конд не рцыдысты. Ныр куыст цӕуы фӕндагыл цы дзыхъхъытӕ фӕзынд, уыдон сраст кӕныныл. Куыстытӕ фӕуыдзысты мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Сыгъдӕггонд ма цӕуынц фӕндаджы алывӕрсты дӕр. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Транскавказы автомагистралы хуссарварс конд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусынц ыл паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой кусджытӕ. Саразын сын бантыст бирӕ ӕмӕ боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕ куыст иу уысм дӕр нӕ лӕууы. Фӕндаджы куыстытӕ ӕххӕст кӕны иу бригадӕ, ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт ӕвӕрынмӕ. Къахынц ӕм йӕ сыгъдӕг кӕнынц. Асфальт кӕнынмӕ куы ӕрӕвналой, уӕд кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕндзысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ куысты ницы цӕлхдуртӕ ис, ифтонг сты алцӕмӕй дӕр. Лоток сӕвӕрын раджы байдыдтам, 3 февралы мӕй, фӕлӕ асфальт байдыдтам мӕнӕ ерын мӕй хӕснӕ кусӕм асфальты. Дӕлӕ тынг пырхытӕ уыдис дӕлӕ. Гуфтӕ мидӕмӕ мал машинтӕ сӕвӕрдтам где-то иу километрӕй цъус фылдӕр. 250 тонн сӕвӕрдтам уже ямочный. Постараемся я Историян котылын, хъуамӕ тагъд асӕм гыццыл шофертӕн дӕр фенчондӕр сӕ Нали ӕвзӕр уӕлӕ галерӕ рахизӕн, уым вӕччӕ машинӕ сӕвӕрстам, дӕр та бӕгъиатӕн, ха. Мӕн машинӕ бонты цӕуи. Цы дӕр та фендыстӕм. Куыд гӕнӕн, афтӕ кусыстӕм. Иу бригад стӕм, фӕлӕ ерын къахы, ӕнӕ фрезӕ къахы, стӕй вӕле компрессорӕй калам. Ерысты асфальт куы вӕрӕм, та ноджы хъуымӕ фӕфылдӕр, уымӕн ӕмӕ продувка хъӕуы, маскӕ хъӕуы, стӕй бирӕ куыст ис. Уӕд куыст фӕфылдӕр кӕнын байдӕ, где-то дӕр гӕнӕн нӕй. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц мӕйы ӕмгъуыдмӕ бакӕнын. Ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзӕн фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ. Мӕныстыр нысаниуӕг ис сӕйраджыдӕр Ручъы Сербандины, цыран ӕхсӕвыгон шофыртӕн вӕййы зын сгӕрӕн. Уыимӕ иумӕ ма Дорэкспострой кусджытӕ архайынц фӕндаджы кӕрӕтты сыгъдӕгдзинадыл дӕр. Кӕрдынц кӕрдӕг, ралыг кодтой бӕлӕсты галиутӕй фӕндаг чи хъыгдары, уыдоны. Ӕртӕ бонӕй ӕртӕ бонмӕ ӕмбырд кӕнынц фӕндаггӕрӕтты бырон. Фӕлӕ та ам дӕр нӕ республикӕйы иуӕй-иу ӕмбӕстӕгтӕ сӕ уарзондзинад равдисынц ӕрдзмӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕм. Акалынц алыхуызон бронӕйдзаг целлофантӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕзӕрдӕмӕдзӕугӕ мигӕнӕнтӕ. Мисхал дӕр нӕ хъуыды кӕнынц, сӕ фӕстӕ сын сӕ бырон чи тымбыл кӕны, уыдоныл. Коцты Зӕринӕ Куыдзейты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн республикӕйы территорийыл дарддӕр дӕр цӕуынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Абон республикон ӕвзӕнгты библиотекӕйы кусджытӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутимӕ иумӕ банысан кодтой Уӕлахизы бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой ацы темӕйыл алыхуызон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Дзырдтой Ирыстоны зӕххӕй уыцы стыр тохы йӕ туг чи ныккалдта, уыцы хъайтарты тыххӕй. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ. Афтӕ ма поэт Бахъаты Нугзар. 105 азы рацыд зынгӕ ирон фыссӕг Дзугаты Георгийы райгуырды бонӕй. Уый тыххӕй бӕрӕгбонон изӕр уагъд ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы. Йӕ хайадисджытӕн бузныг загъта Дзугаты Георгийы фырт Къоста. Фыссӕджы изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Уыцы дыууӕ сау цӕсты фӕзӕгӕн ирон адӕмы хсӕн ахӕм нӕ разындзӕн ӕмӕ ацы ныхӕстӕ чи нӕ фехъуыста, кӕнӕ сӕ царды иу хатт уӕддӕр чи нӕ базарыд, фӕлӕ махӕй чи нӕ зоны, уыдон кӕй ныффыста зынгӕ фыссӕг Дзугаты Георгий. Йӕ ныхӕстӕм музыкӕ та ныффыста композитор Лборты Феликс. Ацы ныхӕстӕ систы адӕмон. Ныр сӕ цалдӕр боны дӕргъы скъолайы къуымты заргӕ цӕуынц фӕндзӕм скъолахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Бауарзтой сӕ, цалынмӕ сӕхи изӕрмӕ цӕттӕ кодтой, уӕдмӕ. Ацы аз дыууыныстӕм марты зынгӕ ирон фыссӕг, поэт, драматург, Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран Дзугаты Георгийыл сыххӕст уыдаид 105 азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы цауы сӕрты нӕ хӕцдзысты фӕндзӕм скъолайы историон къорд Нарты-йы ахуырдзаутӕ дӕр, сӕ къухдариуӕггӕнӕг Еналдыты Жаннӕ ӕххуысӕй. Кӕд Георгий ныр 30 азы дӕргъы не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ уацмыстӕ цӕрынц ӕмӕ ӕмдзу кӕнынц дугимӕ иумӕ. Зын ӕмӕ уӕззау Дзугаты Георгий цардвӕндаг. Бирӕ фыдӕбон ӕмӕ тухитӕ бавзӕрста йӕ царды. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕйӕ никуы фӕзынд фыдӕхӕнкъарӕн ӕмӕ адӕммӕ ӕнӕуынондзинад. Йе сфӕлдыстады егъау бынат ахсы уарзондзинады темӕ. Бирӕ уацмыстӕ ныффыста сабитӕн дӕр. Хъарм сты зымӕг дӕр, мӕхи гыцци дӕ къухтӕ. Куы мӕм дзурыс тызмӕгӕй, уӕддӕр кӕныс ды худгӕ. Дӕ цӕф дӕр мын нӕ риссы, фӕнды мӕ сис мӕ хъусӕй. Дӕ фӕлмӕн хъарм хъӕбысы нынныгуылын тӕрхъусау. Ӕвӕццӕгӕн йӕ фыды тыххӕй Къоста дзырдтаид ӕнӕхъӕн бон дӕр. Уымӕн афтӕ хъарм ӕмӕ ирд уыдысты йӕ мысинӕгтӕ, цыма ӕппӕт цаутӕ дӕр нырма знон ӕрцыдысты, уыйау. Уый бакаст йӕ фыды ӕмдзӕвгӕтӕ уӕлдай тынгдӕр кӕдон уарзы, уыдонӕй цалдӕры дӕр. Команы зӕрдиаг бузныг зӕгъун. Мӕ наши гӕпчертӕй райдайгӕ, кӕстӕртӕй кӕцытӕ абон нӕ зӕрдӕхӕнӕн хорз кодтой, кӕй зӕгъын Зӕрдиаг бузныг хъуамӕ зӕгъон Жаннӕйӕн, Жанна Башарӕн бирӕ директорӕн сӕрмагондӕй. Скъола-библиотекӕйӕн балӕвар кодта чингуытӕ дӕр. Ахӕм мысӕн изӕртӕ советон дуджы фысджыты сфӕлдыстады фӕдыл сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахъаз кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ номдзыд адӕмы хуыздӕр базонынӕн. Абон мах советон дуджы фысджыты сфӕлдыстад кӕй ахуыр кӕнӕм, уый махӕн уӕлдай ахсджиагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр зонӕм ӕй вӕййы юбилейтӕ, Хетӕгкаты Къостайӕн банысан ӕй кӕнын байдайӕм, Гӕдиаты Цумахъа, Гафеза, Нигера. Фӕлӕ советон дуджы фысджыты сфӕлдыстадмӕ мах куы нӕ кӕсӕм, уӕд абон дӕр сӕ биографион хъуыддӕгтӕ кӕмдӕр сӕфты зайынц, кӕмдӕр рохуаты зайынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хорз уарзын. Уымӕн ӕмӕ чидӕр басӕвджын зӕгъджени, дыууӕ ныхас куы зӕгъай фыссӕджы тыххӕй, цыдӕр ахӕм куы зӕгъай, кӕсы Ничи зоны дӕу йеддӕмӕ, ӕмӕ уый ппӕт адӕм базоной, уӕд уый стыр пайда у. Махӕн не скъола сывӕллӕтты хъомыл кӕнӕм патриотизмыл темӕ. Мӕнӕ насы куыст дзӕбӕх вӕрджы. Дагъалӕ скройдыдтон мӕ уирозмӕ дӕр 74 азы райдыдтон кусынӕн. Мӕ дӕ фӕстӕмӕ ветерантимӕ махӕн нӕ шорт иу цӕй хуыдтам нӕ мадзӕлттӕм ӕмӕ Дзугаты Георги куыд поэт, афтӕ дӕр. Фӕлӕ куыд ветеран, афтӕ иуӕй тынг арӕх хуыдтам нӕ мадзӕлттӕм. Дзугаты Георгиимӕ ма ракой кӕнджынӕн Джиоты Лентойы, Асаты Реуазы, Басаты Хазбийы, Плиты Петры, Алборов Шалвайы, Джабиты Савелийы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ алкӕйдӕр фӕндыдаид Дзугаты Георгийы тыххӕй исты хъарм ныхӕстӕ зӕгъын, уыцы стыр адӕймаджы уӕлдай хатт ӕрымысын. Бирӕ ма фӕбадтысты ӕмӕ фӕзарыдысты фыссӕджы фыстӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕм. Уӕхи бакастӕй атайын, Хуссары митау хуссары, Бӕргӕ уӕрӕхыл архайын, Фӕлӕ уый бӕрц чи цӕры. Читхъуты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ хайад райстой Краснодары крайы уагъдцӕуӕг ӕвзонг нывгӕнджыты конкурсы. Сӕ куыстытӕн сын скодтой бӕрзонд аргъ. Конкурсы ма призон бынат бацахста сӕ ахуыргӕнӕг Дзӕгъиаты Альбинӕйы куыст дӕр. Конкурсы хайадисджытимӕ фембӕлд Козаты Дзерассӕ. Сочӕйы Лазаревскы районы ӕвзонг нывгӕнджытӕн уагъд ӕрцыд фыццаг ӕхсӕнадӕмон пленэр-конкурс. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр, аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ. Конкурс уагъд цыд Сау денджызы былыл. Ӕмӕ сӕ организаци кодта дунеон арт-аивады комитет. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ официалонӕй хуынд ӕрцыдысты уырдӕм. С лицея поехали шесть детей. Мы забрали домашнее задание на тему «Традиция обычаи Южной Осетии». По приезду мы там поработали еще на пленере. Дети работали над эскизами. Куыстытӕ конд куы фесты, уӕд ацы ран организацигонд ӕрцыд равдыст дӕр. Нывкӕныны конкурсы хайад райстой 33 бӕстӕйы астӕуккаг кары сывӕллӕтты хсӕн призон бынӕттӕ бацахстой хуссарирыстойнаг ӕвзонг нывгӕнджытӕ. Уыдонӕн сӕ куыстытӕ жюрийы уӕнгтӕ банымадтой иууыл хуыздӕртыл. Сочӕйы хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ раздӕхтысты цинӕнкъарӕнтимӕ. Уыдон хайад истой канд конкурсы нӕ, фӕлӕ ма уыдысты алыхуызон экскурситы ӕмӕ базонгӕ сты ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕй бирӕ цымыдисон адӕмимӕ. Кажется, что большей частью цель этого конкурса была не сам был не сам конкурс, а то, чтобы люди и художники, и дети из разных стран собрались вместе и поделились друг с другом опытом, которым они набрались, который они собрали и своим мастерством. В конце этого конкурса председатель жюри показал нам мастер-класс, и мы узнали много нового о том, как пользоваться мастихином. Мы будем стараться, и, возможно, вскоре мы сможем достичь такого же мастерства. Я заняла первое место, и мне кажется, что мы должны усердно работать, и дальше нас ждут великие свершения. Когда я ехала на конкурс, то приехала с целью, чтобы победить и принести в Южную Осетию первое место. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ гӕнӕн уыд ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр райстаиккой хайад. Дзӕгъиаты Альбинӕйы куыстытӕн жюрийы уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ, уый райста призон бынат. Конкурсы фӕстӕ йӕ организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, иннӕ аз дӕр фӕхондзысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.